Hmov tshua tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv Maiv Muas zoo siab rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Es ua ntej thov foom rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Xws li yav tag los kuv kuj tau los hais kwv txhiaj tham pem rau peb sawv daws tau mloog. Ces muaj ib tug me niam hluas xeem Hmoob Vwj nyob rau lub nroog Diam Npias kuj sau ntawv saum Facebook tuaj rau kuv tias, niam laus, mloog koj lub suab tham pem zoo heev, ntshe seev ua suab hais paj huam yuav kho siab heev os. Es thov koj sau thiab seev ib lub suab paj huam muaj npe xws li tias los saum kev nkauj nraug sib nco pub rau kuv tau mloog os. No ces hnub no kuv sau tau zaj paj huam ntawm no txhawm rau kev thov ib zaug ntawm tus me niam hluas no. Es txawm hais tias kuv lub suab ho tsis zoo los thov yog peb sawv daws mloog ua ke os. Paj huam muaj npe tias nco koj tshaj 100 tsav yam. Hmoob Leej Tub tus neeg kuv nco, sim neej no tsis muaj dab tsi yuav los piv tau txoj kev hlub ntawm Leej Tub thiab uas kuv no, cas yuav nco koj kawg nruab siab. Tawm ntuj tshiab nplooj ntoo hlav mos, los nco txog koj ib zaug dua. Caij ntuj qhua tig rov los pib, lub ntuj qhib ua caij ntuj no. Haj yeem nco koj lub xub ntiag, nco tiag tiag nyob kho siab khuav, siab lw ntsuav lub plawv quaj thi. Nco thaum i wb nyob ua ke, koj tuav tes hais lus luag ntxhi. Lam muaj tis los yog txawj txia, kuv yuav txia yaj ntshis tuaj cuag. Poob kua muag cia koj nrog pom, koj yuav so kuv lub kua muag, yuav los puag kuv rau xub ntiag. Mam qhia tias kuv nco koj heev, cas tsis dheev nws yog npau suav, haj yeem ua rau kuv mob siab. Me nplooj siab tus neeg kuv nco, sim neej no cas nco ua luaj. Txoj kev quaj thiab txoj kev tshua loj tshaj dua 100 tsav yam. Nyuam qhuav tham xov tooj tag nrho, twb rov nco koj yam li qub, muab Facebook rov los pob dua. Tus kuv tshua koj puas nco kuv, hais lo lus xwb tsis tag siab. Me nplooj siab yog koj hlub tshua, thov tuaj cuag kuv no thiab nawb. Ua siab dawb wb thiaj sib tau, vim kuv raug nyiam koj no dhau. Yog tsis tau koj los ua khub, yam lub hnub tsis cuag lub hli, yuav tuag nthi ua ib pawg av lawm xwb os tus neeg kuv nco es.